Chapitre 5 Apollon et Daphné. Livre 1, vers 548-552. À peine achevait-elle sa prière que Daphné sent ses membres s'engourdir. Une fine écorce enveloppe sa poitrine délicate. Ses cheveux se changent en feuillage, ses bras s'allongent en rameaux, ses pieds, tout à l'heure si rapides, prennent racine et s'attachent à la terre. La cime d'un arbre couronne sa tête. Il ne reste plus d'elle-même que l'éclat de sa beauté passée. Le premier amour d'Apollon fut Daphné, fille du fleuve Pénée. Cette passion ne fut point l'ouvrage d'un hasard aveugle, mais le résultat de la vengeance de Cupidon, le dieu de l'amour. En effet, Apollon, fier de sa puissance, avait osé se moquer de Cupidon, qui était en train de tendre la corde de son arc. « Pauvre petit enfant fragile !» avait-il ironisé. « Qu'as-tu à faire de ces armes trop lourdes pour toi ? Cet arc, tu le vois bien, ne convient qu'à un dieu capable de frapper sans faiblir les bêtes sauvages, à la chasse comme les ennemis à la guerre. Il est pour moi, moi le dieu qui vient d'abattre sous une pluie de flèches le monstrueux serpent Python au souffle empoisonné. Toi, contente-toi d'allumer avec ton flambeau je ne sais quelle flamme amoureuse et garde-toi bien de prétendre que tu peux rivaliser avec mes triomphes. » Cupidon, le fils de Vénus, lui répondit. « Certes, rien n'échappe à tes flèches, mon cher Apollon, mais toi, tu n'échapperas pas aux miennes. Autant tu l'emportes sur tous les animaux, autant ma gloire est au-dessus de la tienne. » À ces mots, il fend l'air d'un coup de ses ailes rapides, s'élève dans le ciel et se pose sur le sommet ombragé du mont Parnasse. Sans perdre un instant, il tire de son carquois 2 flèches dont les effets sont bien différents. L'une fait naître l'amour et l'autre le fait fuir. La première est dorée, sa pointe est acérée et brillante. La seconde est de plomb et sa pointe est émoussée. C'est avec cette flèche précisément que Cupidon atteint la nymphe Daphné, fille du fleuve Pénée, mais c'est avec l'autre qu'il blesse Apollon et le transperce jusqu'à la moelle des os. Apollon se met à aimer aussitôt et Daphné à haïr jusqu'au nom de son amant. Comme Diane, la chaste déesse de la chasse, Daphné se plaît à parcourir les bois, à la poursuite des bêtes féroces, et elle se pare de leurs dépouilles. Une simple bandelette rassemble négligemment ses cheveux qu'elle n'a pas pris la peine de coiffer. Beaucoup de prétendants lui ont déjà offert leurs hommages. Elle les a rejetés. Pleine d'un dédain sauvage pour les hommes qu'elle ne connaît pas encore, elle se promène seule dans la forêt. L'amour, le mariage et ses liens, elle s'en moque. Souvent, son père lui a dit « Ma fille, tu me dois un gendre. » Il lui a répété souvent « Ma fille, tu me dois des petits-enfants. » Mais Daphné repousse, comme un crime, la pensée d'allumer les flambeaux du mariage. Elle rougit, et cette rougeur de honte donne un charme supplémentaire à sa beauté. Suspendue au cou de son père, qu'elle enlace de ses bras caressants, elle supplie « Père bien-aimé, permets-moi de garder toujours ma virginité. Jupiter a bien accordé cette grâce à sa fille Diane. » Pénée cède aux souhaits de sa fille. Inutile victoire. Tes charmes sont trop puissants, Daphné. Il s'oppose à tes prières et ta beauté fait obstacle à ton souhait. Cependant, Apollon aime. Il a vu Daphné et il veut s'unir à elle. Le dieu espère qu'il va obtenir ce qu'il désire, espérance vaine, car son oracle le trompe lui-même. Comme le chaume léger se consume quand on y met le feu après la moisson, comme une haie s'embrase au contact d'une torche abandonnée par un passant imprudent, ainsi s'embrase et se consume le cœur d'Apollon. Plus il brûle, plus il nourrit une flamme inutile. Il contemple les cheveux de la nymphe flottant négligemment sur ses épaules. « Et que serait-ce, dit-il, si elle prenait soin de sa coiffure ?» Il voit ses yeux briller comme des étoiles
Il voit sa charmante petite bouche, mais il ne lui suffit plus de la voir. Il admire ses doigts, ses mains, ses poignets et ses bras presque nus. Ce que le voile cache à ses yeux, son imagination l'embellit davantage. Mais Daphné fuit, plus rapide que le vent, et c'est en vain qu'Apollon cherche à la retenir par ses discours. « Chère nymphe, fille de Pénée, je t'en prie, arrête! Ce n'est pas un ennemi qui te poursuit. Arrête, Daphné, arrête! La brebis fuit le loup, la biche le lion, et devant l'aigle s'envole la tremblante colombe. Chacune se dérobe à son ennemi. Mais moi, c'est l'amour qui me précipite sur tes pas. Malheureux que je suis. Prends garde de tomber. Je ne veux pas que ces épines cruelles blessent tes pieds délicats. Je ne veux pas être pour toi une cause de douleur. Les sentiers où tu cours sont rudes et difficiles. Ah, de grâce, modère ta vitesse. Je t'en supplie, ralentis ta fuite, et je ralentirai moi-même mon ardeur à te suivre. Apprends au moins à reconnaître celui qui t'aime. Ce n'est pas un rude montagnard ni un berger inculte chargé de la garde des bœufs et des brebis. Imprudente, tu ne sais pas qui tu fuis. Tu ne le sais pas, et c'est pour cela que tu fuis. Je suis le seigneur des Delphes. J'ai de nombreux sanctuaires où les hommes m'honorent. Jupiter est mon père. Je suis le maître de l'oracle. Ma bouche dévoile aux mortels l'avenir, le passé et le présent. Je suis le maître de la musique. Les hommes me doivent l'art d'unir aux accents de la lyre les accents de la voix. Mes flèches sont redoutables. Elles parviennent au but à tous les coups. Hélas, il en est une plus redoutable encore qui m'a transpercé le cœur. Je suis l'inventeur de la médecine. Le monde entier m'honore comme un dieu secourable, et je connais parfaitement toutes les plantes dont on tire des remèdes. Mais en existe-t-il une qui guérisse du mal d'amour? Mon art est utile à tous les hommes, mais hélas, il est impuissant pour moi-même. Le dieu allait en dire davantage. Daphné, saisie d'effroi, accélère sa fuite et laisse bien loin derrière elle Apollon et ses discours inachevés. Elle fuit, et le dieu lui trouve encore plus de charme. Le souffle du vent soulève les plis légers de sa robe entr'ouverte. Une brise légère fait flotter en arrière ses cheveux épars. Sa course éperdue ne fait qu'embellir sa beauté. Apollon en a assez de perdre du temps et entendre prière, et, de plus en plus impatient, il se laisse emporter par l'amour sur les traces de Daphné. Quand un lévrier découvre un lièvre dans la plaine, on voit ainsi courir les deux animaux à la même vitesse, l'un pour sa proie, l'autre pour son salut. Le chien semble voler pour s'emparer du lièvre. Il croit déjà le happer, le cou tendu, la gueule ouverte. Le lièvre, qui n'est pas encore pris, évite la gueule béante de son ennemi et échappe à ses crocs déjà prêts à le saisir. Ainsi voit-on Apollon et Daphné. L'impatience excite le dieu. La peur rend la nymphe toujours plus rapide. Mais Apollon est soutenu par les ailes de l'amour. Il vole, il poursuit la nymphe sans relâche. Déjà penché sur les épaules de la fugitive, il effleure du souffle de son haleine ses cheveux flottants. Daphné est à bout de force, elle pâlit, et brisée par la fatigue, elle tourne les yeux vers les eaux du Pénée. « Mon père, je t'en supplie, viens à mon secours, s'écrie-t-elle. Aide-moi. S'il est vrai que les fleuves ont un pouvoir divin, délivre-moi par une métamorphose de cette beauté qui cause mon malheur. » À peine achevait-elle sa prière que Daphné sent ses membres s'engourdir. Une fine écorce enveloppe sa poitrine délicate. Ses cheveux se changent en feuillage. Ses bras s'allongent en rameaux. Ses pieds tout à l'heure si rapides prennent racine et s'attachent à la terre. La cime d'un arbre couronne sa tête. Il ne reste plus d'elle-même que l'éclat de sa beauté passée. Cependant, Apollon l'aime toujours.
Il pose sa main droite sur ce qui est désormais le tronc d'un arbre et, sous l'écorce naissante, il sent encore palpiter le cœur de Daphné. Ce sont de jeunes rameaux qui l'enlacent au lieu des bras de la nymphe. C'est du bois qui l'embrasse, mais l'arbre repousse ses baisers. Alors le dieu s'exclame. « Ah, puisque tu ne peux être mon épouse, du moins tu seras mon arbre. Désormais et pour toujours, cher laurier, ton feuillage viendra couronner mes cheveux, ma lyre et mon carquois. De même que ma longue chevelure flamboyante conserve une éternelle jeunesse car elle n'est jamais coupée, de même je le veux, la tienne sera faite d'un feuillage verdoyant qui ne fanera jamais. » Apollon avait fini de parler. Alors le laurier inclina ses jeunes rameaux et ajouta doucement sa cime. C'était le signe de tête de Daphné, qui admettait enfin les faveurs d'Apollon.